الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أم بيشنا قوتي الباب الخامس يعني باب بنجي درگه بنجي اش كتاب الصلاة اگر في درگه ام وكينا و چه بینین تدا قوتي في صلاة التطوع در بالای نویجه سنته. وفيه مسائل وچند مسألة كيد في بابها دهي. والمراد بالتطوع قد مقصد ما التطوع چیه؟ وقتين بيجين تطوع يعني كل طاعة ليست بواجبة. هل تشكي تبكي بو بو بيت حساب كرن طاعات بس واجب نبيدا أبا تطوع. أو طاعتت أمتكين أو خير بيرت أمتكين وقتك وأمتكين وواجب نبيد أم بكين ما بحث وأنا تطوع. المسألة الأولى مسألة إيكي فضلها خير سنة سنة أم بيشن خير سنة والحكمة من مشروعيتها. وبوشي خود تعالى نويج السنة داناينا سبب چیه؟ بوشي هم فرستن نبي. قلت يا إيكي فضلها أول جار خير قلت التطوع بالصلاة نويج السنة من أفضل القربات. اش باشترين وان تشتايا يت مروف خبين نزيكي خودت كاتن بعد الجهاد في سبيل الله. بشتي جهاد طريقة خود تعالى ده وطلب العلم وده خاص كرنا علمي. اگر تو جهاد طريقة خود تعالى ده بكي خيرا جالك مازنه. تو طلب علم بكي خيرا جالك مازنه. أو بشتي وان دوا تفتن خيرا جالك مازنه دست خواه بينه. ليش نفج السنة دكي. بوش لمداومة النبي صلى الله عليه وسلم على التقرب إلى ربه بنوافل الصلوات. چونك پیغمبر عليه الصلاة والسلام بردوام بويا خانزي که خودت کر ابچه اب نفج السنة. ولحديث أبي هريرة رضي الله عنه قال جبر حديث أبو هريرة خديج رازي بتقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر عليه الصلاة والسلام قلت إن الله تعالى قال خدي قلت يعني حديث شوية يا قدسية. قد خد تعالى بجيد. من عاد لي وليا هل كسك الدجمنايتيا وليك مبكة وليك من مروفك خده مروفك تقوادار أو كسي دجمناتيا وبكة قد فقد آذنته بالحرب. هذا من الشر اتقالوي راجهانت. دجمناتيا ولي متكي من جديال تشرع. بجا اوید گل خود شر بیده حاله چه بید. وما تقرب إلي عبدي بشيء. قد نين عبد من خانزيكي من بجد ابتشتكي. أحب إلي مما افترضته علي عليه. كو أو تشت خوش تفيتر بيت الدف من اشتشتت فرس. يعني اگر تفيت انتشكي خوش تفيل دف خود تخواب و نزيكي خود بكي بفرزا خانزيكي خود بكي. أباش همي تشت خوش تفيتر دف رب العالمين. وما يزال العبد وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. يعني بردوام عبد من دي خانزيكي مبكتن بسنة حتى أفنز خانزيك كرناها دي بيت السبب هند أسحشوك. الحديث يعني حديث تمامتي خياهي. يدوي أبا خير سنة قد الحكمة من مشروعيتها. بوش خود تعالى السنة داناينا نفج السنة. حكمة جيتشية قلت وقد شرع الله سبحانه التطوع. خد تعالى سنة نفيج السنة يدانين رحمة بعباده. أول جال أبا الرحمة يخذ بعبد خدبت وكي سنة دانين. فجعل لكل فرض تطوعا من جنسه. خد تعالى بهر فرزك وكي فرض سنة جياداني. يعني كان نفيج تبكي يا فرض نفسي وين نفجي وان حركات وان تشتدكي بس يا سنت. بجواكين جنسي يا هاي فرص يا هاي سنت. روجية نفسي روجية اسبيدي حتى مغربة بجير فرص يا سنت. هر نفسي شغل اسبيدي حتى مغرب بجير سنت. يعني جنسي خود سنت جيادانك بو همه فرضة. ليزداد المؤمن إيمانا. بوچه دمروف إيمان دار إيمان خوا بيزيده بكتن. ورفعة في الدرجات وده درجة خاجي ببلند بكتن بفعل هذا التطوع وقت أو بسنة هتيتن. قد ولتكمل الفرائض هر وصا دفن سنة فرزاجي كامل بكتن. Ve tecbura yewmel qiyameti bihada tetewwu. Da ferza eger kêmasiyek ed ferza de hebît ev sunnete dê wê kêmasiyê tejiken roja qiyametê. Fe innel feraida ye'terîha neqs. Çunkî ferza daimen kêmasiyên de ca dê tê de peyda bîtin. Yanî dê yên de ca de kêmasî di ferza de peyda bîtin. Ev kêmasiyê te di çawa tejibin? Wextê te her ji wê ferzê yê di sunet hebin, dê ew sunet ên wê ferzê temam kin. Wekî nivêja nîvro, êvare, mexreb, eyşa, spêdê. Ev e ferz in. Eger carekê te kêmasiyê van nivêja da kir bît, tu rawatiba dikey. Ew rawatib sunet in. Şolê wan dê çi bît? Roja qiyametê ji bilî ku derecê te bilind ken, dê îmana te zêde ken, dê wê rojê wan kêmasiyê di ferza de tejî ken. Delîl pê çi ye? Gotî kema fî hedîsê Ebî Hureyre radiyallahu anhu anî Nebî sallallahu aleyhi ve selleme qal, İnne evvele ma yuhasebu bihil abdul muslimu yevmel qiyameti salah. Ewil tişt mihaseba ebdê îmandar yê bisalman tête kirin roja qiyametê dê sera nivêjê hesabger êde kirin. Fe in etemmeha eger nivêjê tu temam bin û kamil bin temam e xelas. We illa bes eger ne temam bin qîle nivêjê tu ne temam in. Dê ête gotin unzuru herin seh kenê berê xwe bidenê. Hel lehu min tetewwu erê baş e evî kesê çi sunet hene? Fe in kana lehu tetewwu eger hinde nivêjê sunet hebin ukmiletil ferîde yani dê eb wan suneta Ferza kamil ken min tetewwu'ihi, suneta. Thumma yuf'alu bi sairil a'malil mefrudati misle zalik. Paşî emelê tu yê ferz yê dijî hemiya dê wekî nivêjê dikin. Ka roj yê ferz bên Remezanê de. Temam in an ne? Temam bin bibe derbas. Bes eger temam nebin çi rojê sunet hene? Eke hebin dê wan kêmasiya tejî ken. Ve hakeza. Vija meselen zekate, zekata ferz kêmasî heye. Eger hebin, eke nebin ne. Eger hebîtin ka sedeqat û xêr hene an ne, bên pê tecrübe bikin. Hec e, ya temam an ne, eger ne ka umre hene an ne, an hecê sunet hene. Çunkî heca yekê ferz e, heca duê ya sê sunet e. Ka yê sunet hene da bê temam bît an ne. Ve hakeza hemî ferz e. Gotî el meseletu thaniye, mesela duê, fî eqsamiha curên nivêjê sunet. Salatu tetewwu'i ala new'eyn. Nivêja sunet dibîte du cûr. En-new'ul ewwel cûrê êkê, Salawatun mueqqetetun bi eqwatin bi ewqatin mueyyene. Hinde nivêj in, id xudan wext in, wextê di wan diyarkirî ne. Sunet e, besî gote te di falan wextê de vê sunetê kê. We tusemma bin newafilil muqeyyede. Çi dibêjine van e? Bênê sunetê di girêdayî. Çi mena girêdayî? Yanî girêdayê wextekî ve. وهذه منها ما هو تابع للفرائض بجا اف سنتت گریدای می تی یت هاتینه گریدان فرضا و گل فرضات تینا کرن که سنن رواتب پاکی سنتت رواتب بری و پشتی فرضات تینا کرن ومنها ما ليس بتابع هندك دی تی تابعی فرضانینن سنت خدان وقته وقتی وی هات دیار کرن بس تابعی فرضانینه كصلاة الوتر وكي نویجا وتره Ne digel nivêja ferz tête kirin belkî ya gotî şevê tête kirin wextê wê hate diyar kirin. Ve duha nivêja duha têştegehê xudan wext e mane wextê wê diyar kiriye piştî rojhelatinê 20 deqa heta berberê nîvro wextê wê diyar kiriye. Bes ne ew ê gotî te berê nivêja nîvro bike an piştî nivêja nîvro an berê spêdan piştî nivêjê. Wel kusuf nivêja çi? Ya kusufê. Kusuf taban eger tenê hate gotin Aleyküm selam. Eger kusuf tenê hate gotin ev her du kab xwe vedigirîtin. Roj xeyrîn û heyv heyv xeyrîn jî ev ne tabiî ferz e. Eger roj xeyrî hema çi wextê hebîtin dê nivêşê te kirin. النوع الثاني جورê دوê ji جورê suneta nivêjê sunet Salawatun gayru mueqqete bi ewqatin mueyyene Hindekî nivêjê sunet in bi çi wextê diyarkirî ve nehatîne girêdan. We tusemma navê wan çi ye? Bêjnê bin newafil mutleqe bi vê çendê hatiye navkirin sunetê berdayî. Çawa berdayî ne? Yanî wextê wan ê berdayî her wextê kê bête kirin ne girêdayê bi çi wexta ve. We new'ul ewwelu Cûrê êkê evê girêdayê pinde wexta ve gotî enwa'un muteaddidetun gelek cûr in. Akedu ba'duha akedu min ba'diha hindek ji wan tekîdtir in ji hindekê dî. Ve akedu enwa'ihil kusuf ew nivêj bi wexta ve hatîne girêdan ya ji hemiya tekîdtir û pitir tekîd lê hatiye kirin kîj cûr e? Nivêja roj û heyv xeyrînê. Thumma el-witr. Paşî nivêja wîtrê ye. Thumma salatul istisqa paşî nivêja baranbarînê ye. Thumma salatut terawîh terawîh yanî paşî nivêjê terawîhan e. Wa emma new'u thanî emma cûrê duê ku nivêjê di berdayîne bi çi wexta ve digirêdayînin feyuşra'u fîl leylî kullîhî durist e şevê hemiyê çi wextê te vêya tu bikey we fîn neharî û durist e di rojê jî de Her wextekê rojê te vêya tu suneta bikî. Çi wextê te vêya? Ma eda ewqaten nehyî. Ji bilî wextê nehyê bi. Hende wextê te nehyê wextê kirin em nivêjê te de bikin ew çênabî. Ve salatul leylî efdalu min salatîn nehar. Û ew nivêjê tu bi şevê dikey bi xêrtir in ji wan nivêjê tu bi rojê dikey. Yani eger tu sunetê di berdayî bi xwe bikey hemû dibêjin ka da sunet hê bikim. Dê ew sunet bo te bi şevê bi xêrtir bîtin ji hindê eger wekû tu rojê bikey. Gotî el-meseletu thalithe ma tusennu lehu el-cemaatu min salati tetawwu. Eve mesela sê ye. Dê behsê wan nivêja ketin, nivêjê sunet in. Bes ewan nivêjê sunet, sunet e tu bi cemaet bikey. Ne ku bi tenê bikey. Sunet e bi cemaet bête kirin. Ew kîşkin? Got tusennu salatul cemaati lit-terawîh. Sunet e nivêjê terawîh bi cemaet bêne kirin. Tenê durist e mirov mal bike? Durist e. Bes eve te ev sunete hêla, were bi cemaet bike. Wel îstîsqa, nivêja baranbarînê. Durist e mirov tenê jî bikete. Ne şert e ila xel xel kom bibîtin. Ne. Durist e tu bi tenê bikî. Bes sunet e tu bi cemaet bikî. Wel kusûf, nivêja roj û heyf xeyrînê. Em xeyrî vane nîne delîl pê hat bîtin ku em cemaet bikeyn. Xeyrî vane delîl pê nehatiye ku cemaet bêne kirin wekî nivêja dirêj an jî xeyrî.